Thangnai 19 July ni simi Delhi o, Delhi kwtalo Parliament ni je monsoon session ba badol adhibeshon chengkha. O Parliament o Tripura ni je ADC, taibo North East ni je 10 ta ADC ni bagwi kaisa bill, 125th Constitution Amendment Bill hwnwi kaisa bill, e Modi sorkar thangnai bisinwi abo siklai tongkha. O bill o chini Tripura ni TTADC ni loge taibo je ADC tongnai, e ADC rokni yago 42 ta doptor, 42 departments yapharnani bagwi oro kok tisajakkha. O bill pass wngkhai tabuk je chini Tripura hao podre podre dol, kebo Sadin Tripura, kebo Tipraland, kebo Greater Tipraland sano. Asole aboni bisingtwi chini Tripura ha ba ADC ba Tiprasarokni hamkrai khainani mungsa phano kwrwi. Karon oro kuno power ni kok sajakya, samungni kok sajakya. Samung bwtangni bagwi kuno wansukmung kwrwi o jagao. Kintu i bill jodi pass wngkhai, Gonomukti Porishod thangnai 25 bosor chwng abono nawi chwng choba khai tongo. Bamfront sorkar abo ebong chini ADC o Bamfront tongphuo chwng bar bar Delhi sorkarni thanio chwng prostab rohorkha, kintu borok abono yachakya. Tabuk chini i choba wngmani bagwi bill ma tubukha, bill pass khaina wngthun. I bill pass khai khai tabuk je ADC ni yago kono power kwrwi, rang phano kwrwi, rajyo sorkarni morjini bisingtwi samung choloi tongo. Ei je tabuk je ADC ni chongmani ulo Tipra Motharok oro power o thangkha, kintu village committee office o hapnani phano se borokni khomota kwrwi, othocho village committee wngkha ADC ni. Hingkhai o bill pass wngkha hingkhai sudu village committee simiya je ADC amchairokni RD block, PWD, agriculture, education, bebak department sokpainai. Hingkhai kubui kubui no je hamkraini overall development ni je samung je chwng aboni bagwi chaitokmani, abono chwng charwi mannai. Chwng khna July ni 23 tarik sara Tripura rajyo o chwng Gonomukti Porishod taibo jara gonotantrik dol tongnai borokno kobongnai. Phaidi je central government ni swkago jate chwng pressure ri manna twi je i tabukni je i monsoon session bisingo i Constitution Amendment Bill pass khainani wngthun. Aboni loge thangnai ADC chongmario BJP IPFT kok rikha, borok sorkar phaimankhai Kokborokno Constitution ni 8th schedule o khomnai, aboni bo bill tubunani wngthun. BNP jitsedak. Inqilab jindabad. O watwi molono 125tomo Songbidan Songsodhon khai ADC ni yago kwbang kwbang phan marinai. Marinai, marinai. 125tomo Songbidan Songsodhon khlai ADC ni yago kwbang kwbang phan marinai. Marinai, marinai. Choba cholikha. Cholikha, cholinai. Choba cholikha. Cholikha, cholinai. O watwi molono chini Kokborokno Songbidan ni ostom topsilo ontorbhukto ma khlainai. Ma khainai, ma khainai. Kokborokno Songbidan Songsodhon khlai chini ostom topsilno Kokborok kokno ma sitoknai. Yakhai choba cholikha. Cholikha, cholinai. Yakhai choba cholikha. Cholikha, cholinai. BNP jitsedak. Inqilab jindabad. BNP jitsedak. Inqilab jindabad. Songbidan 125tomo Songsodhon khlai ADC ni yago kwbang kwbang phan marinai. Marinai, marinai. BNP rok choba khlaikha. Khlaikha, khlainai. BNP rok choba khlaikha. Khlaikha, khlainai. Choba cholikha. Cholikha, cholinai. Choba cholikha. Cholikha, cholinai. Ma khainai, ma khainai. BNP choba khlaikha. Khlaikha, khlaikha. BNP choba khlaikha. Khlaikha, khlainai. खाए, जितेंद्र खाए, कभी ना दे रहे।